Bây giờ là đóng về đó. Bây giờ như lửa cho nhớ vào bên mặt rồi đấy. Tôi là săn đu, tôi săn cả là như lửa cho nhớ vào bên mặt rồi đấy.